Iesu, ochr yn ochr ei gilydd. Ym Mhencampwriaeth y Merlod Cymreig y Benywedd. Ie, llon llygad mae rhaid gweud, ac mae'r enillydd i gyd fan hyn, Musbury, Miss Dynamite, Thistledown Glamour Chick, Ear Titania, dyna'r 3 enillydd y dosbarthu sy'n dod mlaen i gystadlu am y gystadleuaeth hyn, Pencampwriaeth, yr Cesig neu'r Ebolesi. Anodd wedyn ni. Mae yna 4 enillydd yma. Kerry Wainwright, Brydfa Sgelorn yn yr hat smart a'r ffroc smart. Wyt ti'n hoff iawn o'r turnout? Mae'n edrych yn arbennig. O, gallu di'r leon o Kerry ddod yn smart, mae'n rhaid gweud. Mae tipyn bach o waith dau fan hyn. Byddwn ni ffili penderfynu wedi gwirtho ti. Rhwng y ddoi Balamino, tu flan i ni nawr, Waxwing Glamour, mae'r enw yn disgrifio'n iawn. Wedyn ni, taw hon bydd yn mynd mlaen i gael yr bencampwriaeth hyn. Mae'r gaseg hyn yn Kerry drosto a drosto a drosto. Allai di weld hon. Kerry wedi fod yn East Bencampwr yn yr adran B yn y cylch ein blwyddyn diwetha gyda Eboles, Sgelon, Barbie's Image, a i wedi gwir, oedd e'n disgwyl yn gwmws well. Beth di a Tom yna? Mae'n cymryd i hamser yn dyfu. Wel, mae'r rhaid. Pwyso mesur. Pan i ti'n edrych ar y safon yma, ac wrth gwrs i ni wedi mynd lan i lefel arall gyda Pencampwriaeth. Mae'r pwysau arni hi yn uwch wedyn. Lle ti feddwl fel bod ti'n benni beirniadu a mynd am y Pencampwriaethau, bydde fe'n rhwyddach, ond wyt ti'n cymaru bethach wyt ti'n lico, mae fe'n mynd yn fwy anodd, wrth gwrs. Odi, tebyg at i debyg, ac mae'r gwahaniaethau lot yn llai. Mae fe, mae'r dewis yn galed, ond hyn lygad i, a nabod Kerry digon da, wedyn ni, y ddoi Balamino bydd yn erbyn ei gilydd. Ni'n gallu gweld 6-4-8, Joe Parry fyna, a Ear Titania wedi ennill y dosbarth blwyddyn diwetha, ac y Balamino bach o'n i'n trafod yn gynharach yn dwylo Tom Best. Dyna beth wedyn ni yw'r dewis i Kerry. Ond wyt ti byth yn gwybod. Un beth mae pawb wedi gweud bod i Kerry yn beirniadu dros y 2 ddwrnod diwetha i bod hi wedi bod yn onest, a mae pawb yn credu bod hi'n neud yn bendant beth mae hi moyn neud, a pleser clywed hwnna. Dim plesio neb, dim agenda, neud yn union beth mae hi eisiau neud. Ie. Ar ôl gweud, falle bod Kerry'n edrych am rhywbeth a digon o uchder a dechan o sgop. Ond i wedi gweud bod yr Eboles hyn, Waxwing Glamour, yn bydde Kerry digon hapus i arwen, a wrth gwrs yn agos iawn yr Eboles fe enillodd i gyda blwyddyn diwetha ei hunan. I ni'n gweld golygfa hyfryd fan hyn, ac mae'r wen yn gweud cyfrolau. Waxwing Glamour o'n blaenau ni, o Brydfa Waxwing, wedi i fagu gan yr un sydd yn dangos hefyd, Tom Best fan ni. Pencampwriaeth Merlod Cymreig i'r Cesig a'r Ebolesi, y Bencampwriaeth Benywedd, a'r
A'r enillydd yw Waxwing Glamour. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw, ac i ti Rob hefyd am ddarogan. Waxwing Glamour wrth gwrs, yn dwylo Tom fan hyn wedi cael ei magu wrth y march ath Beau Gest ag allan o'r gaseg Cwrt y Cadno Glain. Mae'r brydfa hyn wedi cael cwpl o flynyddau llwyddiannus iawn yn yr sioe hyn wedi ennill yr Ebolesu blwydd. Fel enillodd hon blwyddyn diwetha y dosbarth na rhyw 6 na 7 gwaith. Ond mae hon ar ôl ennill yr Eboles blwyddyn diwetha wedi mynd mlaen ennill yr Eboles 2 flwydd cyn mynd mlaen eto i ennill pencampwriaeth y cyffyle ifanc yn yr adran B a'r 4yd cam i ni'n gweld tu flaen i ni yn ennill yr cesig yr Ebolesu. Partneriaeth berffaith fyny rhwng Tom Best a Waxwing Glamour o frydfa waxing. Hynny lan yn yr Alban, a nhw sydd wedi dod i'r brig yma yn y bencampwriaeth. Pencampwriaeth yr adran B, y Merlod Cymreig, ac pencampwriaeth benywedd i'r cesig a'r Ebolesu. Llongyfarchiadau mowr iawn felly i Waxwing Glamour.